ayembe omanyika timunekera mbauti nengabi nabo igondo muteneri bwa masabiki ya West Mugirango nse yubuteneri bwa yo mwalimu isakazaga musintu uri uba uyuro mu nyakero bwa masabiki nyamira seri tukuri rero twekira senka yo mwakali joni mayaka asengencho yo kwenda kuna kuitone mirori yagendera tararo abo igo twanyorera gusira kurwa soyo muntu Jeremia Migozi uyo toire chindagara twabere tokoba gucha sinkeyiga nabo igo twaikiraroro bomerene amone kamati prensa moye kanisa family asobo amo bapokeire binte biga uyo muntu omosene tatoire Kinde ke mwale ba. twaletire chibando twaletire omochere twaletire bias twaletire chinyeni naende okwanire namachuma abo igo obaire soda kobagenderete kuna kokora imirubiri yuko na kwagacha enyumba yeri chona Tukona kama mashabiki letu kwa makanga kala mashabiki na jabanda gocha na kiabanda gukora mirimo. itukore chuma una mashabiki igo turaika iga chinsa cha mapema tubwatira nemirubiri iga amone family kenyurore kanisa amasabiki yagusiye ngimana wanyanguru siko yagusiye kyari choni akore mirimo yo usabiki asama tukamange togenda somo chokunga buno yo naende tubwatie umurubiri unakorengana turaye bunakorengana twabekire uburuso bwo mochoko litukuri chuma ne family ne mirubiri family ne kanisa ne kenyoro Kabisa. Endake diswali omuhende tukwandango ayemune chairman ya mashabiki na kiura sabe litukeri omorembe nabo igo botoerere bukuru asa abantu bonse abara chiko cha somo yiga boko mwene ono tigambo olie abairi n'abasani abaturaumira nase ngencho yogo cha kurwa masikani yo mweri asomururi wiri choni tochije turaba toereru ekiagera abageni nabange barache tubwatira nemirubiri yeri choni kereme toereru na korengana choni aringo matoereru kuika tuaje kore iga masabiki abairi abasani nabarayi bande bonsi abarache toje turaba toereru ekiere mirubiri yeri choni igo yabire kabeme toereru asobugimbo bwaye kararinge mo omulisia Andrew Nduko Bunyanja lichoni mbwa mwabo na lichoni goli alengo musingi asengenje kenyoro gaiga so bulemi lichoni no li alenge number 1 asa o advice abantu lichoni no li number 1 ono gotu asiririo muntu uyo romo nene kabisa naona ale ko kwanja gotebanga bali bonsi batubwatisiri una oyo minto Migozi mo bunge West Mugirango omo senato Nyamira County na abanda abange tutatura samarieta abo abo tokubaira nelingambi ya mono naende still we need more abo tutagete binte binge elinde tokonyo murubiri oyo bwiri choni unyale ko bagokoera buya mashabiki onsi kamuranje muche mutubwatisie una mwachire kurwa buri tangani muko na kora eme kutano ya ino tumerane twensi tubwata namo nabarayi bonsi elinde tonyale ko ba tokubwatirana ndekenyoro Nena tu asikirize ko yo mayakali choni ncho mumuro munene tata sama tukamange nere tole nere chirone kare toka ende sabaria abantu bamaite buna tata mumuro minto nande bono inche nabaire karibu mwezi pi media yonsi na abantu bose chitano nye chense nabatebiri karibu aseli tukelio motokonye na gotobo semia ntumaite buna mangana na kwanura kine mangana mogo chagotoa na mangana yo bosemia asante na abatebiri karibu litukelio tare 15 nakira kwa kunyero mwako mino. mwako minto ndabegi moga katata gonda abegi ngomoinyora ekiagera tata ogosemia ari gosemia no konene na tata kira lituko saa 11 igari gugwa kiresimu sako nga kiresimu gontura na kumboria na kimogenderere tabu na moteimbu ya tore tata gari gutura kiro muntu chipurata chiane ne chi sister igari gutura kiro yomo kira lituko igo ntogenderere kumuinyora